Assalamu alaikum. Aijja Bangladecór ziín Cottogaramor báiyain asó, añí onoráre ekkán hotá hoibólla sair. Yáni Bandorbon ziín Khakrasórir mazé ei ekkán mamela óiye, ei uggwá maiyafuar mamela eriya. Bad baki itará Arkanor zobinor mazé foila cúrur mazé ei natok ibá goijjíl de. Itará ódde ei Ruáingga maincé maiyafuaindóre ei mari félaiye buli hoiyóre ei ettore fitana ókkol cúru goijjíl de. Tóile fitana yián loi cúru goríyore aijja dhoilla bodhoilla zulum ókkol gorí Ruáingga zatire decór sára banai félaiye, dorbodor banai félaiye. Tóile añí ela asúttu yián buzáite saidde zibá Abu Ammar Jununi hafizahullah Bangladecór zobinor mazé gereftar gorí aijje. Manúic ibá honnúa onorá zano né? Onorá sino né? Manúic ibá onoráre eçé yá dine hoijja der, senabahini ókkolóre baijjar, BGB ókkolóre fiçer, yáni dhoilla bodhoilla ostoro estemal goríyore Bandorbon hoóde, farbotto Cottogaramor mazé dhoilla bodhoilla hoijja ókkol gorér, yáni maramari gorér, andolon gorér, horotal gorér. Tarár fisali, tarár biruddé zuddó goríbolla buli hoiyóre Abu Ammar Jununi accíl de. Yar age bidiyór mazé onorá hoilde fúnnila. Ei Mog ókkol, tuáñra Bangladecór zobinot ódde tái no faribá, Bangladecór fokkó óiyore añára tuáñrar loi lorai goríyum, tuáñrar loi zuddó goríyum, tuáñra eçé cántit tái no faribá hoilde. Farbotto Cottogaramoré basaibó buli hoiyóre gúcona goijjíl de Abu Ammar Jununire aijja Bangladecót gereftar gorí aijjé de. Bidiyó yián céar goríba, Bangladec foijjonto foóñse fán. Toi ancto no zon senabahinire mari, BGB ókkolóre mari, BGB ókkolóre fiçi baade zodi tará kúla akacór nise berai faredde óile kiyólla Abu Ammar Jununi tettór hosúri no goré, íbare kiyólla karagaror mazé bondi gorí raká foijjé? Yián ekká gorí zanibolla sair onoráttu. Onorá zodi faredde óile kiyólla Allar waste ei Abu Ammar Jununire sári dibolla, yáni Ruáingga zatire ekkán rasta gorí dibare suraibolla, añáráttu zodi don doulot bekkín besa foredde óile, yáni gal loi besa foredde óile kiyólla añára íbare surai aníyum. Tóile Mog ókkol inóre onorá careful, itaráre zodi nozor do, itaráre zodi diyan do, itará edin dhoilla bodhoilla zedin gorér iín bekkín zibá Arkanor mazé, zibá Mog bagi Arkan Army hoi nam diyé, ibá loiyóre Bandorbon ziín Mog ókkol asé, tará loi uggúa, tará loi honó part nái, tará duní zon illaiya. Tarár mosola ekkán, tarár moksód ekkán. Tará saádde ei Arkanor ódde loi Bandorbon, Farbotto Cottogram iyanor ódde loiyóre tarár ekkán Mog rastro banaibolla. Tóile yiánottu itaráre buzá zadde itará dhoóñr dhoóñr asé, yáni itaráttu ziín dhoilla bodhoilla ostoro ókkol asé, iín ódde estemal goríbo Bangladecót iri yáni. Toi onoráre añí yián buzáibolla saidde, onorá itarár foti, itarár ekká nozor do, yáni Abu Ammarore surai fari de éilla ekkán rasta añáráre gorí do. Añáráttu zedin gorá foré edin goríyum, incállah, añáráttu zeilla gorí sura foré éilla gorí añára surai felaiyum. Yáni Abu Ammar Jununi zodi neeli aiyé de óile kiyólla Bangladecólla ódde beci faida asé. Yáni Farbotto Cottogram ziyán zamila ódde asé, óite fare zamila yiánor ódde íba mitaibó. Toi onorá yar age be hoilde fúnnila, Allar waste onorá itaráre uzu nozor do, itará iín añáráre yián gorí dóngco goijjé de. Añáráre eilla horotal goitte maidde ikká, uikká, uikká, ikká gorí gorí Ruáingga zatire aijja dorbodor banai felaiyé de. Itará eilla gorí gorí, itará yá lekíbo Facebookot, Twitterot, YouTubeor mazé lekíbo, añáráre en gorér, añáráre en gorér, añáráre en gorér buli hoiyóre senabahinire foristiti cikar banai felaibó. Antorzatikor mazé senabahinire tará sóñço banai felaibó. Bangladecór manúic onorá yiánor mazé careful ó, aste aste ót faiba onorá yó. Beci háram, iín uggúa nicthúr hárami zati. Onorá só sinta gorí, aste aste bekkín ót faiba, onorá zoldi itarár foti careful ó. Assalamu alaikum.